Hello, ripengrang, na·simang sakantikon rimchaksoa gitalgipa fresh video-ona mo. Dikimna dingtangmancha na·simangna ga·sugipa video-ko ra·bae on·aha. Na·simang video-ko namnikgenchimode, ua gitchak box tebetbo aro na kantirong dakgipako ua all button-o select ka·emna donchengbo ne. Subscribe ka·jaode video-rangko nikjaengana bang·a manderang aganenga mo. Lekin da·alde ga·sugipa video-ko na·simangna nikna man·a gita ra·baaha. Knal August-ni 1 tariko ia video release ong·engjok. Na·simang video-ko namnikgenchimode description-o link donga, re·angbo. Ian jadu film ong·na gita sienga, ekdom ga·sugen Babu Sona. Dikimna knal August-ni 1 tarikona date on·aha, August-ni 1 tariko bisong release ong·gnok ne. Na·simangko mol·molatenga. Dikimna ga·sutaina gita siengjok video-de, an·tangde suk ong·e nika bini video-rangkode. Dikimna na·simangna mesokatgen video-ko bang·gijarang mo. Dikimna hai an·ching video-ko dikdiksa nirochengna hai. Ayo, ga·suaia de. Wow. Ai. Dikimna jadu film-sa ne, bilongen ga·sua. Nirochengna. Oh my God. Yo. Ga·sua re. Na·simang knal August-ni 1 tariko ia video-rangko nina gita man·gen. Ai nicheng bang·e niangchengna. Gija. Dakgiprangrangnan skorang katchakilaba, sakgitchamrangba bani. Baga da·sio rama sanihan ma bakpania. Dikimna na·simang video-ko namnikgenchimode, like, subscribe, aro gital video ma·sina sikgenchimode, kantirong dakgipako tebetbo, subscribe ka·emna. Na·simang sakantikon mitela chakchike angni video-na re·baanina. Da·alde na·simangna iakosan ra·baa, na·simang sakantikon mitela chakchike video-ko nisoanina. Bye bye.